Kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM Congress yakarwi chini Bharatiya Janata Party haphaino chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. Tini tamni bagwi tini oro program chengjakha? Hambai no, joto je media channel phainai rokno. Actually, chwng tini o jaga chini bwskangni kormosuchi no twinai chwng booth president, Shakti Kendra ni chasta chini senior netritwo, Morcha ni president GS rokno twinai chwng tini o jaga kaisa kok chaplaimung panda se. Haiphano chini kok chaplaimung panda o chini Bharatiya Janata Party no hamjagwi nai, kubun dol no yakarwi nai, chwng bai dui poribar ni 10 voter, dui poribar ni 10 voter chwng bai tini halok bo hai phika, borok chini bwskango tongo. Omo hai khe chwng tini kaisa program khailai kha. Acha sir, borok bo jagani oro je tabuk je joining khainai rok? Borok chini Takarjala Bidhan Sabha ni no Jampuijala panchayat ni to Jampuijala bisi. Total family bwswk sakha sir? Dui poribar ni 10 voter. 10 voter. Sir, agami dino nongni BJP ni torof theke tamo kwcharmung tongnai? Phainai ko chini chwng jotono saimano chini Bharat hakotorni Pradhan Mantri, je Pakistan India ni je clash o, chini Bharat borsho no jebabe bwskango tisai twlangwi thangkha, chini sena rokno chubawi nai, chini Vayu Sena, Nu Sena, chini Indian Army jotono je utsaho rwwi nai je bo bwskango agurwi twlang thangkha. Chwng tabuk pura biswo o chini Bharatiyo je sena, borok tabuk kaisa gorboni bisoi wngwi tongo. Chwng borokno somman rwwi nai, sara Bharat borsho bephi no chini Tiranga kaisa yatra khaijagwi tongo. O Tiranga yatra chini rajyoni bisingo rajyo level paikha, district level paikha, tabuk chini mondol level choliwi tongo. Chini mondol wngkha hwnkhe phainai Sukurbar, 23 tarik May, chini Takarjala Lampara o chwng kuthumwi Takarjala bazar o chini kaisa Tiranga rally tongo. Hwnkhe Sonibar ni dino 24 tarik May, o dino bo haino hai chini Takarjala bazar, tai Takarjala gana gini, bazar ni gana gini jemon hospital, mondir, omo hai rokno chwng sapai obijan kaisa tongo. Hwnkhe 25 tarik o chini chwng jotono saimano, chini Bharat hakotorni montri okra bini bwkhani kokno Pradhan Mantri Mann Ki Baat program hwnwi chwng jotono chini protek mas ni choturtho robibar eba khe ba last robibar hwnwi chwng saimano Mann Ki Baat program, obono twibo chwng tini o jaga alochona khailai. Acha sir, tini o kuthum laimani thai khe? Obo ani nijini nokno, ani nijini tongthai nokno. Kamini mung khe? Poschim Takarjala, Subhash Chandra Para. Hambai. Hambai.